Wel, ysgwydda, dyn ni am gweithio arno fo heddiw yma unwaith eto, ond dyn ni yn gweithio ar rhan eraill hefyd. Dwi'n gwybod mae yna lot ohonoch chi yn dioddan ofnadwy efo sgwydda sydd yn rhwystro chi rhag gwneud gwahanol symudiadau. Dewch chi ni gael dechrau hefo'r dwylo. Bawd, bys cynta, dyn ni isio gwasgu nhw at ei gilydd, ac yna i'r canol, bys modrwy, bys bach, a gnewch eto. So weithiau gyda ni gric mala neu anaf wedi bod sydd yn ymharu ar ddefnydd y llaw, a wedyn mae'r grip yn lleihau. Dwi'n gwybod pan dwi'n reidio'r ceffylau, dwi wedi cael sawl anaf hefo mysaf, a weithiau dwi wedi gorfod gwneud ymarferion benodol i gryfhau o gwmpas yr joint ar y mysaf i, achos mae'r ligaments wedi cael eu chwalu cyn gymaint. Felly mae cryfder y bysedd yn holl bwysig pan ydych chi eisiau gafel ar rhywbeth. Gnewch dwrn, os fedrwch chi, mor dyn a fedrwch chi, ac yna agor eich bysedd reit allan. Ac yna tynnwch eich llaw i fyny ac i lawr. Fel ydych chi'n ystwytho trwy'r garddwn, yr llaw, a hefyd defnyddiwch y cyhyra yma ar y ddwy ochr o'r gwaelod y braich. Mae o'n bwysig achos pan da ni'n gafal yn dyn, mae'r cyhyra yma'n cael ei ddefnyddio. A mi fydden ni ddefnyddio pethau fel tin neu clustog i helpu ni hefo hynny. Felly mi fedra i gafal ar y clustog a gwasgu'n dyn, a gollwng a gwasgu'n dyn, mwyn cryfhau breichiau a hefyd yr cyhyra sydd o gwmpas y llaw a'r bysedd. Mae'n bwysig. Ac yna, dewch chi ni gael ddefnyddio y tin i drio ystwytho'r sgwydda. Mae'r tin yn rhywbeth reit handi achos mae o'n rowlio yn hawdd. So dwi'n mynd i ddechrau fo'n llaw ar ben y tin. Dyma lle o'n i'n sôn am ystwytho manna eraill hefyd. Dwi am plygu trwy'r hip, trwy'r glin, ac yn ymestyn ymlaen. Ac wrth gwrs, fel dwi'n deud, gan bod y tin yn rowlio yn hawdd, mae o'n gwneud ystwytho'r ysgwydd yn haws i fi. Ac yna dwi'n di newid i'r ochr arall. Felly, fel dwi'n plygu ymlaen, dwi hefyd yn gweithio top y clun. Dwi'n ymestyn allan, yn helpu ystwytho'r ysgwydd. Yeah. Ac yna, wrth gwrs, mi fedra i fynd i'r ochr hefyd. Allan ffordd hyn ac yn ôl. Ac yna newid i'r ochr arall. Dyn ni'n symud o gwmpas fel rhyw fath o gwningan heddiw yma. A rowlio allan ac i mewn. Ac allan ac i mewn. Achos mae symudiad yr ysgwydd yn mor bwysig i ymestyn i fyny yn tydi. A mi fedrwn ni ddefnyddio'r tin, gosod y tin ar rhywbeth o'ch blaen. Obviously gyda fi bwrdd bach fan hyn a dwi am codi yr tin i fyny. A mae hwn yn anodd iawn i sawl person. Dwi'n cofio pan o'n i'n dysgu lot ac yn treinio gwahanol oedrana. Ac o'n i'n dall pam oedd pobl yn ffeindio symudiadau mor anodd. Ond wrth gwrs, man yn yr ysgwydd sydd yn medru dirywio fel dyn ni'n mynd yn hun. Ond o'n i bob amser meddwl so hwnna byth yn digwydd i fi. Ac yna i'r ochr. Felly dwi am symud chdi bach i'r ochr. Ac yna mae mraich yn codi allan i'r ochr ac i lawr. Ac yna i'r ochr arall. Mae'r braich yn codi, so wrth gwrs mae'r tin mond yn rhoi pwysau bach, o hefyd mae gennych chi ffocws gwahanol hefyd. Pan dyn ni'n defnyddio rhywbeth, rhyw fath o declyn, mae o fwy ddiddorol hefyd. Felly, mi fedra i hefyd pasio'r tin o un llaw i'r llaw arall. Ac os di'r ysgwydd yn brifo, dwi mond yn mynd chydig bach. Fel hyn. Ond mae o'n bwysig i beidio gadael i'r sgwydda rowlio ymlaen. So dwi'n mynd i roi'r tin i'r ochr am funud, a dewch i ni gael canolbwyntio ar y sgwydda. Felly, peidiwch eistedd fel hyn, steddwch yn ôl, a gwasgwch esgyrn y shoulder blades at ei gilydd. Ac yna, ymlaen, ac yn ôl. Rwan, mi fedra i wneud hyn efo braich gweddol syth. Ymlaen, ac yn ôl. Ymlaen, ac yn ôl. A mi fedra i wneud efo'r ddwy fraich ymlaen ac yn ôl. A fel dwi'n tynnu'r sgwydda nôl, dwi'n gwasgu'r esgyrn y shoulder blades at ei gilydd.
ac yna i lawr. Gobeithio ydych chi wedi mwynhau eto a hwyl efo'r tyn ynde.